duqv siang-qaqv, kaux Ziouv nyei mienh duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yaang jienv ndaatv ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv, ninh mbuo yaangh yaac maiv mau. Hnangv nor, fingv jiez daaih nyei qaqv, zoux gong kouv, buoqc zaangc Ziouv kouv, fu-sux kouv, tengx hmuangv doic kouv, fu'jueiv kouv, guaav fun kouv. Mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv fingv mbuo daaih. Mbuo kaux ninh, mbuo doic kaux ninh. Ninh mv daan fingv mbuo, mv baac ninh dorh mbuo yangh horpc nyei jauv. Haaix diuh jauv? Horpc. Mbuo hiuv nyei lorqc, nduqc diuh jauv hnangv, zeiz nyei fai? Nduqc diuh jauv. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, mbuo hiuv nyei, mv Ging-Sou naaiv, nduqc diuh jauv hnangv horpc maah. Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Dongh naaiv aqv, nduqc diuh jauv horpc. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ninh buatc naaic, Ziouv Yesu dorh mbuo diuh jauv. Ninh yaac benx nyungc mienh nyei waac se hnangv, meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zanc nyei jauv. Hnangv nor, weic Ziouv Yesu zoux wuov diuh jauv, horpc nyei jauv, zien jauv, ninh nyei waac yaac zoux dang bun mbuo yangh haih mangc duqv buatc yiem mbuo nyei maengc, yangh duqv horpc haaix diuh jauv oc. Hnangv nor bun mbuo nyei maengc dongh la'kuqv taux naaiv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh longx haic bun mbuo. Ninh mv zeiz gorngv oix dorh mbuo daaih, you know, zeix mbuo daaih yiem naaiv baamh gen daaih zoux gong kouv gorx hoic gorx mbuo fu-sux ninh daaih cuei binc, mv zeiz hnangv nor. Ninh korv-lienh mbuo nyei lorqc, mienh muoz-doic. Ninh dorh mbuo mingh kuh yiem nyei dorngx, wuom-sienc nyei dorngx. Meih maaih kouv naaic ninh hiuv nyei. Daaih lorz ninh, kaux ninh. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei dauh dauh nyei, mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc, mv baac yie mbuox mbuo gorngv, ninh dorh mbuo yangh mingh yiem kuh yiem nyei dorngx nyei nyiemc mv baac, da'feix yiemc hnangv nor, nzunc baav mbuo zuqc yangh daic nyei horngz. Nzunc baav mbuo zuqc yangh hmuangx nyei dorngx. Mv baac ninh laengz jienv gorngv ninh maiv guangc mbuo, ninh caux mbuo yiem. Yangh oc, jangx jienv mv yiemc Ging-Sou, da'feix yiemc wuov, verse 4, maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh lingh, hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem, meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Yangh naaiv diuh jauv hmuangx fai zuqc daic nyei jauv, maiv zeiz yiem wuov oc, mienh muoz-doic. Mbuo maiv zeiz yiem wuov hmuangx nyei dorngx fai daic. Mbuo yangh mingh se ninh dorh jienv mbuo. Maaih deix jiu-baang mienh hnamv dorngc, maaih deix mienh zunh dorngc gorngv, Hei, meih sienx Tin-Hungh daaih naaic, meih maengc longx nzengc, duqv yunh nzengc, meih mv zuqc buangh haaix nyungc. Ninh mbuo maaih oc, fin-saeng ninh mbuo zunh nyei, domh fin-saeng, domh leiz-baaix dorngh, duqv nyaanh camv gorngv, Hei, meih mv zuqc nzauh, Tin-Hungh hnamv meih, korv-lienh meih, gunv zoux nyei. Maiv zeiz. Mbuo hiuv nyei, mbuo sienx daaih naaic mbuo buangh, dauh dauh duqv buangh nyei oc. Maiv zeiz hungh hec, hmuangx nyei dorngx, daic nyei horngz. Mv baac ninh gorngv hnangv, Yie caux meih yiem. Yie caux meih yiem. Mbuo nyei maengc maiv hungh hec lorqc, sienx Tin-Hungh. Hnangv mbuo zien bieqc hnyouv nor gengh aqc haic nyei, mienh muoz-doic. Mv baac ninh laengz nyei ngaengc waac, ninh maiv guangc mbuo, ninh caux mbuo. Yie ganh nyei ziangh maengc, yie mbuox mbuo, yie buangh zuqc hmuangx nyei dorngx, mbuo hiuv lorqc, yie gorngv jiex nyei, 2020 zih hlaax maaih haaix nyungc? Covid. Zeiz oc. Yie buangh nzunc Covid za'gengh kouv gorx, mienh muoz-doic. Yiem zuqc, maiv zeiz yiem zuqc hmuangx, mv baac yangh yiem hmuangx nyei dorngx cuotv. Cuotv dien daic mbuo lorqc, yie gorngv jiex nyei. Oc, za'gengh aqv. Mv zeiz gorngv nziaauc. Mbuo maaih deix mv baac kouv. So, yie nyei maengc naaiv yie buangh zuqc camv nyei lorqc, mv baac yie dorh naaic daaih zoux nyungc zeiv se, yie buangh zuqc nzunc naaic gengh kouv nyei, mienh muoz-doic. Weic zuqc wuov zanc mbuo ndie yaac kuv jangx cuotv, yaac mv gaengh duqv baqv oc. So, gengh kouv nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh maiv guangc yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie m'sieqv dorn goux mangc yie. Hnangv nor ni, oc, mbuo Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo maaih mienh muoz-doic, maaih jiu-baang, maaih hmuangv doic goux mbuo. Butv kouv nyei oc, mienh muoz-doic. Ziex nzunc haiz oix mingh emergency, mv baac hiuv duqv gorngv mingh taux emergency ndongc naaiv zoux, dorh mingh zuotv jienv huaav wuonx jienv, mv maaih haaix dauh bun meih dangh meih daaih daic mi'aqv. Mingh naaic emergency maaih ziex dauh nangh nzuonx. Haiz gorngv daic dauh mi'aqv, huaav mi'aqv. O, mingh mangc yaac mangc mv duqv. Mv zeiz hnangv nor haic naaiv, hnangv naaic mbuo zeiz nyei. O, yie mv gorngv dauh dauh daic nzengc, mv baac zoux haaix dauh, zoux daaih haaix daic dauh mi'aqv. Weic zuqc mbuo zungv haih duqv mingh mangc nyei oc, ndongc haaix hnamv yaac mbuo zoux gorngv daic daic biauv duqv. Yie nyei ziangh maengc buangh zuqc yietc dongh naaic, mv baac maaih camv ga'lorqc, yie hiuv duqv mbuo yaac camv dauh zuqc buangh nyei oc. So, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc maiv dungx yiem wuov diev kaux Ziouv. Weic zuqc mbuo ganh ei mbuo ganh, mbuo hnangv ba'gi yungh nor, mbuo hngongx nyei maiv haih cuotv lorqc. Gamh nziex oc, gamh nziex gorngv mbuo zungv maiv haih dongz wuov. Mv gunv haaix nyungc yaac Ziouv caux mbuo yiem, ninh yaac dorh mbuo cuotv. Mbuo ih zanc maaih deix buangh fai? Ih zanc mbuo maaih sin zaangc baengc haaix noic duqv ndutv fai? Kaux Ziouv oc. Ziouv maaih qaqv. Mbuo maiv zuqc nzauh weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh maiv guangc mbuo oc. Yiem Nzangc Leiz-Latc 31 da'betv, Ziouv ganh oix yiem meih nyei wuov ndaangc maengx. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih yaac maiv guangc meih. Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv huaang. Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv yiem Nzangc Leiz-Latc 31 da'betv, Ziouv maiv guangc mbuo. Maiv bungx ndortv ninh nyei mienh. Ninh nyei ba'gi yungh mbu'ziex dauh ninh yaac lorz taux buatc. Tov orn hnyouv muoz-doic. Daic nyei qaqv ni hingh. Mbuo gamh nziex oc. Mbuo dauh dauh yie mbuox mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv oix daic lorqc, mv baac mbuo mv gamh nziex daic, zeiz fai? Mbuo daic nor mbuo hnangv nor duqv baengh orn caux Ziouv yiem naaic, hnamv jienv naaic oc. Mbuo mv haaix dauh gorngv yie oix daic lorqc, mv haaix dauh gorngv yie oix daic aqv, mv maaih lorqc. Mv baac mbuo mv gamh nziex daic nyei se, mbuo mv gamh nziex daic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daic, mbuo duqv caux Ziouv yiem, mbuo mv zuqc baamh gen naanc zingh hoic mbuo. Okay? So, Ziouv mbuox mbuo gorngv, yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang, 15 zaang 35, 37, Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 55, 57, zuqc daic nyei qaqv aah! Meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix? Okay, mbuo naaic gaax, meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix, daic nyei qaqv? Laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, ceng mbuo Ziouv Yesu Giduc. Ninh hingh jiex daic nyei qaqv, dongh wuov ninh siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo yietc zungv. Hnangv nor mbuo taux hnoi mbuo zuqc daic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo leih naaiv baamh gen mv zuqc kouv naanc. Bieqc hnyouv nyei oc. Jangx jienv mbuo hnangv ba'gi yungh nor, mv ndongc haaix goiv, hngongx nyei oc. Zanc-zanc zoux mbuo mingh pien cou haav mi'aqv. Ziouv mborqv njaaux mbuo dorh mbuo da'nqaang daaih. Gorngv taux se ninh nyei biaa-mbiaac caux ninh ndaangc ngau oc. Ninh ndaangc ngau naaic meih mv muangx waac ninh kaux kuangx da'nqaang daaih. Biaa-mbiaac zuqc baav ninh zuqc mborqv mbuo oc, mbuo mv muangx waac. So weic zuqc ninh hnamv mbuo, mienh muoz-doic, ninh hnamv mbuo. Biaa-mbiaac ninh longc jienv nqaeqv hnyuang orqv oc, ninh zuqc mborqv zuqc baav. Mv baac mbuo mv muangx waac ninh zuqc mborqv mbuo, ninh kuangx mbuo. Mun nyei lorqc, hnamv mbuo, kaux mbuo jaang naaic daaih gorngv mun oc. Mv baac weic ninh hnamv mbuo, ninh oix mbuo duqv longx, zuqc mborqv njaaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv gorngv oc, diuc jauv hnangv yiem Ziouv Yesu Giduc haih dorh mbuo nzuonx da'nqaang. Mv daan naaic, mienh muoz-doic, da'hmz yiemc ninh gorngv mbenc ziangx nyanc hopv yiem mbuo wangv mbu'ndongx. Wow! Mbuo Ziouv Tin-Hungh ndongc naaic nyei longx oc. Ninh oix mbenc nyanc hopv yiem mienh win-wangv mbu'ndongx. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien, meih mbenc nyanc hopv bun yie. Naaiv Ndaawitv Hungh Diex gorngv, meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv, yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Wow! Ndaawitv Hungh Diex zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix nyei hnamv ninh. Ndaawitv Hungh Diex maaih win-wangv nyei fai, mienh muoz-doic? Ndaawitv Hungh Diex maaih win-wangv. Okay, biaux duqv daic nyei. Ninh win-wangv jiex gorngv wuov Saulo Hungh Diex. Maiv haaix dauh orn ninh zoux, mv baac ninh nzaeng zoux. Ih zanc mbuo buatc taux dauh Trump ninh zorqv wuov, mbuo deix mv mangc oc. Maduro yiem Venezuela nyei dauh hungh. Yie mbuox mbuo, naaic zien-zien naaic ninh jiex daaih wuov dauh hungh oc, liuz ninh mbuo ginv duqv ganh dauh daaih, ninh maiv oix njiec. Ninh zorqv ninh baeng daaih zoux lo, longc qaqv longc hatc maaz, zorqv dauh ginv daaih nyei, daix dauh, dauh biaux duqv daic nyei. Mbuo naaiv hungh jaa Trump mingh njoux wuov dauh m'sieqv dorn, dongh wuov ninh mbuo baeqc fingx ginv daaih benx hungh dauh, daaih goux longx mi'aqv. Mv nzunc naaiv ninh nyei huaav zoux henv nor, Hei, meih daaih zorqv yie maah, meih fungx daaih naaiv lauh, yie gamh nziex meih. O, ninh mingh zorqv meih niaa. Mbuo buatc nyei haic, lungh muonz zanc cingx daaih mbuonx mbuonx bungx lungh mbuonx njiec, ninh zungv maiv hiuv duqv daaih zorqv ninh kaux jienv dorh jienv daaih taux naaiv daaih oc. Ninh auv, dorh daaih dingc zuiz. So yie gorngv taux win-wangv, wuov zanc Ndaawitv Hungh Diex maaih Saulo. Mv daan Saulo benx ninh win-wangv, mv baac haaix dauh benx ninh win-wangv? Ninh nyei dorn, Absalom, zunc ninh daix, oix zueiz ninh nyei weic. Mbuo doqc maah, maaih ging-zien, yie mv zeiz gorngv jaaix, okay. Ninh nyei ganh nyei dorn, weic zuqc Ndaawitv Hungh diex nyei zuiz, mbuo doqc nor, ziqc zuiz Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Hei, meih goiv hnyouv guangc zuiz, yie guangc meih zuiz mv baac meih zoux nyei meih zuqc ndaam-dorng. Zeiz fai? Mv deix naaiv ninh ndaam-dorng oc. Ninh zuqc ndaam-dorng. Ninh nyei dorn, dongh hnamv jiex nyei, mbuo gorngv mbuo nziux gorn fai, zungv oix daix ninh, ninh biaux duqv oix daix nyei. Naaic deix benx ninh win-wangv oc. Wuov zanc za'gengh maaih oc, win-wangv naaic benx mienh, baamh mienh win-wangv. Mv gunv haaix nor yaac Ndaawitv Hungh diex hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh kaux duqv wuonv. Tin-Hungh maiv gunv haaix nor mbenc ziangx nyanc hopv yiem ninh win-wangv mbu'ndongx nza'hmien, weic zuqc Cong-Mengh Waac gorngv mbuox mbuo yiem 18, da'10, Cong-Mengh Waac 18 zaang da'10, Ziouv nyei mengh se hnangv wuonv haic nyei lauh, kuv mienh tiux bieqc mingh ziouc baengh orn aqv. Ndaawitv Hungh diex zieqv duqv ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv ninh ziqc zuiz, Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, mv baac ninh se benx yietc dauh kuv mienh. Haaix zanc yaac maiv guangc Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac maiv guangc ninh. Hnangv nor se ninh gorngv naaiv gorngv, Ziouv nyei mengh hnangv wuonv haic nyei lauh, kuv mienh tiux bieqc mingh ziouc baengh orn aqv. Sienx nyei fai maiv sienx, mienh muoz-doic? Mbuo sienx naaic. Mv daan naaic, Singx Nzung Sou 46 da'1, Tin-Hungh zoux yie, Tin-Hungh zoux yie yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Jangx mbuo baaux diuh nzung wuov, yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Jangx mbuo baaux diuh nzung oc. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, wuom jiex laangc, mbuo kaux ninh, ninh oix beu goux mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv orn mbuo nyei hnyouv bieqc siang-hnyangx, maiv dungx nzauh heix nyungc, mienh muoz-doic. Bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh maengc ih zanc naaiv, mbuo mv maaih mienh benx mbuo nyei win-wangv oc. Haaix dauh maaih win-wangv? Mbuo mienh mv maaih lorqc. Mbuo mv horpc zuqc, mv zeiz wuov zanc mbuo mborqv domh jaax wuov oc, benx win-wangv nzaeng deic-bung la'haaix. Ih zanc mbuo nyei win-wangv se mbuo hiuv nyei, Saadaan, mbuo mangc mv buatc. Mbuo nyei win-wangv dongh naaic, mbuo ganh naaic haaix nor haih borngz duqv hingh mbuo mangc mv buatc nyei win-wangv laeh. Mbuo nyei win-wangv dongh naaic. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo nyei win-wangv haaix zanc yaac weih gormx mbuo, njunh jienv oix ngaatc mbuo, zeiz nyei fai? Mbuo zuqc mbungv longx, mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo Ziouv Tin-Hungh oix nqaeqv cuotv. Mbuo Ziouv Tin-Hungh oix bun hnyouv hoic mbuo, mienh muoz-doic. Mbuo nyei win-wangv naaic mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. I^saa^yaa Sou 41 da'10, Maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv, yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Mbuo nyei win-wangv maiv dungx gamh nziex. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hingh mi'aqv. Hnangv jangx mbuo gorngv aqv, daic mbuo zungv gamh nziex. Mbuo gamh nziex win-wangv se hnyouv, Ziouv Tin-Hungh zungv hingh mi'aqv win-wangv. Ninh gorngv heuc maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. So Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Meih buangh zuqc haaix nyungc win-wangv, Ziouv aah, yie kaux meih, meih qaqv, meih hingh jiex, yie maiv zuqc gamh nziex. Ndaawitv Hungh diex hiuv duqv naaic, mbuo yaac horpc zuqc hiuv duqv naaic. Mv daan Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv caux ninh yiem, mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh dox youh an ninh nyei nqorngv oc. Ziouv dox youh an Ndaawitv Hungh diex nqorngv. Mbuo hiuv duqv gorngv wuov zanc Saa^mu^en orn Ndaawitv Hungh diex faix nyei ziangh hoc dox youh an ninh, beiv taux gorngv Singx Lingh maah yiem caux ninh. Yiem naaic daaih Ndaawitv Hungh diex maaih Tin-Hungh nyei qaqv dorh jienv ninh ni. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, da'faanh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, hnangv Ziouv Yesu dox youh an mbuo nyei nqorngv nor, Singx Lingh caux mbuo yiem, zeiz nyei fai? Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo nyiemc gorngv Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, maaih Singx Lingh caux mbuo yiem yaac nqaapv jienv yienx. Sienx fai mv sienx? Baulo gorngv yiem 2 Ko^lin^to 1 zaang 22 yiemc, yaac nqaapv jienv yienx bun cing mbuo zoux ninh nyei mienh. Ninh yaac bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux dingc zingh, beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv nqaapv jienv yienx, benx ninh nyei, maiv zuqc nzauh. Taux hnoi mbuo duqv nzipc nyungc-nyungc longx haic nyei yiem ninh nza'hmien. Ziouv Tin-Hungh, mienh muoz-doic, Ziouv Yesu mbenc ziangx nyanc hopv yiem win-wangv mbu'ndongx. Ih zanc naaiv mbuo yiem jienv naaiv mv baac mbuo mangc mv buatc win-wangv caux mbuo yiem nyei oc. Mv baac mbuo mv gamh nziex nyei oc, maaih Ziouv caux mbuo yiem, Ziouv zungv hingh jiex mi'aqv. Weic Ziouv Yesu Giduc nyei bu nziaamv daic yiem ziepc nzaangc jaax, hingh jiex nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen orqv nyei nyungc-nyungc. Mbuo hiuv gorngv mbuo doqc La'yaangh Sou nor, taux hnoi mienv, win-wangv, Saadaan, duqv dapv njiec, nzoh kuotv. Mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo duqv nzipc nyungc-nyungc dongh Ziouv duqv nyei. Wuov ziangx loh, mienh muoz-doic. Nqa'haav laai da'luoqc yiemc hnangv nor, eternal home, taux biauv mi'aqv, yietc liuz nyei biauv. Ziouv dorh mbuo, mbuo buangh zuqc jiez gorn Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei ba'gi yungh Ziouv. Ninh dorh mbuo, yienx mbuo, goux mbuo, nqaeqv hiuang orqv nyungc-nyungc. It's a journey, right? Dorh mbuo yietc seix. Mv zuqc da'luoqc yiemc gorngv taux biauv aqv, yietc liuz nyei biauv. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Aamen nyei fai, mienh muoz-doic? Yie doqc nzunc oc. Yie hiuv dingc, naaiv Ndaawitv Hungh Diex gorngv, meih mbuo yaac zuqc hiuv dingc Ziouv yietc seix goux korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yietc seix korv-lienh zoux longx. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Ninh mbuo gorngv happy ending dongh naaiv aqv oc. Yietc liuz nyei baengh orn yiem naaiv aqv. Dongh naaiv yiemc Ging-Sou aqv. Ndaawitv Hungh Diex bun mbuo, Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo yietc seix oc, jiex yietc kang yietc kang, jiex zuqc hmuangx nyei dorngx, jiex zuqc daic nyei dorngx, dorh mbuo jiex wuom-hlen laangh nyei, bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, ziux goux mbuo yietc zungv yietc seix. Ninh nyei za'eix dongh ninh dingc ziangx bun ninh nyei ba'gi yungh. Yiem gorn maiv gaengh zeih mbuo, ninh zungv dingc ziangx nzengc. Maiv maaih haaix nyungc haih goiv yienc ninh nyei hnyouv. Ninh maiv tiuv hnyouv yaac maiv mbienv hnyouv. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, nyungc-nyungc ninh mbenc ziangx ei jienv ninh za'eix. Dongh naaiv oc, E^se^yaa Sou 14 zaang 27. Nernh nyei Ziouv, Nernh Jiex nyei Ziouv dingc hnangv naaiv nor, haaix dauh haih dangv jienv maiv bun zoux? Ninh nyei buoz sung cuotv daaih, maaih haaix dauh haih bun ninh hluotv nzuonx? Ziouv Tin-Hungh dingc ziangx nyei za'eix bun mbuo sienx ninh nyei mienh, ninh nyei ba'gi yungh, ninh yaac dorh taux biauv. Maiv maaih haaix nyungc haih goiv, maiv maaih haaix nyungc haih zorqv, win-wangv maiv haih zorqv. Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Naaiv se Fi^lipv^poi 1 zaang 6 yiemc. Fi^lipv^poi 1 zaang 6 yiemc. Sienx dingc, mienh muoz, sienx dingc hnangv Ndaawitv Hungh Diex sienx dingc. Maiv gunv hnangv nor zuqc sienx dingc. Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv jiez gorn nyei, ninh yaac zoux taux ziangx. Ndaawitv Hungh Diex duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv haic, longx haic bun ninh. Ih zanc mbuo buatc taux biux mengh cuotv daaih se yiem mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Hnangv jiez gorn Ziouv Yesu ninh siev ninh nyei maengc, jaaix haic nyei maengc, weic mbuo dauh dauh, oix dorh mbuo nzuonx taux Zaangc Diex nyei biauv. Mbuo sienx kaux ninh, mbuo haih duqv bun ninh dorh mbuo haih taux Ziouv Tin-Hungh nyei biauv, yietc liuz nyei biauv, yietc liuz nyei baengh orn, yietc liuz nyei njien-youh. Maiv maaih nyiemv, Ging-Sou, maiv maaih ngorc, maiv zuqc nzauh haaix nyungc. Ziouv caux mbuo yiem, mbuo yaac caux ninh yiem. Setv naaiv mienh muoz-doic, setv yie gorngv mbuox mbuo ih hnoi, mv dungx la'kuqv gorngv, mbuo sienx gorngv mbuo nyei longx haic nyei ba'gi yungh Ziouv gorngv nyei waac yiem naaiv Singx Nzung 23, oix orn mbuo nyei hnyouv, oix heuc mbuo gan ninh, maiv dungx nqemh, maiv dungx ngaengc. Ninh laengz goux meih, meih nyei ziangh maengc. Maiv gunv oix zuqc daic yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux. Hnangv mbuo ganh oix borngz jienv mingh yiem norm ziangh maengc, mbuo gorngv mbuo ganh haih tengx duqv mbuo ganh nyei nor, hnamv dorngc nyei mienh muoz, weic zuqc ba'gi yungh, ba'gi yungh naaic mv maaih Ziouv goux nor, ninh mbuo maiv haih goux ninh mbuo ganh oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo mv dungx weic mbuo ganh, mv dungx laaic gorngv mbuo ganh maaih qaqv, maaih za'eix, maaih banh zeic, haih dorh, haih duqv mingh taux tin-dorngh maah. Maiv zeiz, Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv. Hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc zieqv taux naaic. Da'faanh mbuo oix maaih Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo zuqc kaux mbuo Ziouv Yesu Giduc. Mv daan naaic, mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv, ba'gi yungh Ziouv, mbenc jienv oix goux mbuo dauh dauh, dorh mbuo mingh duqv taux dorngx. Ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, ninh yaac mbenc ziangx longx haic bun mbuo. Ninh yaac mbenc ziangx oix guangc mbuo nyei zuiz. Hiuv duqv gorngv mbuo se mv gunv Ziouv guangc mbuo nyei norm zuiz yiem ong-taaix-ngaeqv jiex daaih, mv baac dongh mbuo zoux nyei zuiz ninh yaac mbenc jienv oix guangc mbuo nyei zuiz, yaac dorh mbuo yaangh horpc nyei jauv nor maah. Dorh mbuo yaangh horpc nyei jauv. Hnangv nor, mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem hmuangx nyei ziangh hoc fai jiex nyei ziangh hoc, mbuo hiuv gorngv Ziouv Yesu Tin-Hungh dorh mbuo, dorh mbuo taux biauv. yietc liuz nyei biauv, yietc liuz baengh orn bun ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih nyei en, Ziouv aac. Meih gengh bun yie mbuo yaac duqv buatc taux norm faam yiem Ndaawitv Hungh Diex nyei ziangh maengc. Ninh duqv buangh nyei, ninh yaac bungx nzengc hnyouv bun meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv benx ninh nyei ba'gi yungh Ziouv. Ziouv ziouc ziux goux ninh nyei ziangh maengc, ninh nyei hnamv, ninh nyei oix, ninh nyei mauv, nyungc-nyungc biux mengh yiem naaiv gorngv taux ziangh hoc nqa'haav laai, Ziouv aac, ninh duqv yiem caux meih yietc liuz yietc seix nyei dorngx. Yie mbuo nyei mauv yaac dongh naaiv. Mv gunv bieqc naaiv siang-hnyangx, Ziouv aac, yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc buangh. Mv baac meih Ziouv caux yie mbuo yiem, yie mbuo mv zuqc gamh nziex. Meih Ziouv caux yie mbuo yiem yie mbuo nyei sin hlen, tengx yie mbuo nqaeqv cuotv nyungc-nyungc hiuang orqv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo dor-ziec meih Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic bieqc siang-hnyangx maaih Ziouv nyei baengh orn, sienx fim henv faaux fingx jiez daaih, oix gan longx Ziouv, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv gorx-muoc, yietc zungv juangc jienv fu-sux buoqc zaangc Ziouv. Ceng meih Tin-Hungh oc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc.